Дин щӏэныгъэра псоми лъабжьэ яхуэхъужри, псори зыхэзыгъэкӏыжри, псори здыкӏуэцӏрыгъэкӏын хуейри, псори къызэрыпщытэн хуейр икӏи къызэрыпщын хуейр икӏи. Дин щӏэныгъэми япэ дыдэ къиубыдыр Алыхь Тэхьэлам ехьэлӏа щӏэныгъэ, гьэкъидэ зыхужаӏэр. Адэкӏэ Алыхь Тэхьэлам узэрыхуэлэжьэну щӏыкӏэ щӏэныгъэр, аль-фикъх зыхужаӏэр. Адэкӏэ уи хьэл, уи щытыкӏэ, уи гупсысэкӏэ нэхъ зытеува хъун папщӏэ сыт щыӏэр? Сыт хуэдэ щӏэныгъэ? А? Адэбым ехьэлӏауэ. Нэгъуэщӏу? Тэзкия. Нэгъуэщӏу сыт? Тасэуф. Вдэну а псалъэр? Абыкӏэ йоджэ абы. Ауэ дауикӏ, тасэуфым дэ къидгъэкӏыр, мис а тэзкие жыхуэфӏам къибгъэкӏрэ къабзэу Алыхь Тэхьэлам убгъэдэзыгъэтын жыхуиӏэра, нэгъуэщӏу абы къыхалъхьа, къыхагъэзэрыхьахэм дэ зыри худиӏуэхукъым.